Bismillahirrahmanirrahim. Allah ile beraber başka bir ilah edinen o kimseyi atın şiddetli azabın içine. Arkadaşı olan şeytan der ki: Ey Rabbimiz, onu ben azdırmadım. Fakat kendisi derin bir sapıklık içindeydi. Allah şöyle der: Benim huzurumda çekişmeyin. Çünkü ben bu konudaki uyarıyı size önceden yaptım. Benim katımda söz değiştirilmez ve ben kullara zulmedici değilim. Allah'ın adıyla, onun adıyla hareket edildiğinde yerde ve gökte hiçbir şeyin zararı dokunmaz. O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. De ki: Rabbim bağışla, merhamet et. Çünkü sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Size bir selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynı selamla karşılık verin. Şüphesiz Allah her şeyin hesabını gereği gibi yapandır. Ramazan ve Kurban Bayramı gecelerini sevabını Allah'tan umarak ibadetle ihya edenlerin kalbi, bütün kalplerin öldüğü günde ölmeyecektir. Bu rüzgar Allah'ın rahmetindendir. Rahmeti de azabı da getirir. Onu görünce sakın ona sövmeyin. Allah'tan rüzgarın hayır getirmesini dileyin. Şer getirmesinden Allah'a sığının. Kim Allah'ın rahmetine müstehak olmak için Rabbi ile karşılaşmayı temenni ediyorsa salih amel yapsın. Allah'a ibadette şirk koşmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.